Jangan lupa dicocol YouTube-nya Palang Pintu Gentar. Take control. Dumbang dampreng aja lu pagi-pagi lo. Bang, kalau masuk beri salam, Bang. Bang, maaf aja bang. Bukannya saya kagak mau beri salam, Bang. Saya mau ngucapin abang udah nyuruh aja ke mercon. Ah, baik deh, Bang. Kalau emang kedatangan saya sama rombongan kagak berkenan ya, Bang. Baik deh, Bang, ngucapin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Burung nari di atas papan, keringan dong makanan tape. Siapa ini selalu di depan? Rombongan baru nyampe. Bukan jamu aku ini. Batu. Oh jadi ada rombongan baru datang. Kalau Bang bukain pintu. Enak aja lo kira aku pembantu lo main buka-buka pintu aja. Bah kayak rombongan kayak kenal sikat kawat sikat besi. Ini rombongan dari mana mau mana masuk kampung sini kudu permisi. Oh jadi pakai permisi segala bang? Iya bang. Bang narik andong ke pasar Jumat. Bawa muatan ke Kramat Jati. Saya datang sama rombongan dengan segala hormat. Mohon diterima dengan senang hati. Kalau niat lo baik ini gue terima. Bang makan ketupat di tengah hari jangan lupa semur tahu deh. Kagak salah di rombongan datang kemari atau apa maksud dan tujuannya. Oh jadi abang pengen tahu maksud dan tujuannya? Iya bang. Bang bicara bukan pawang bicara. Hah? Pawang bicara banyak di daerah sini. Betul. Kalau bukan lantaran opening di luar fest ada acara ada manis yang rombongan datang kemari. Jadi lantaran acara Indomaret Press lo datang kemari. Iya bang. Kok kata seperti bola dari Belanda kan yang udah pulang. Apaan? Mana? Lo mau ngapain kemarin? Ya aku pengen masuk. Masuk. Enak kali ikan lo tutup aja ditusuk dalam kali kudu banget. Nih palang pintunya Indomaret akan menuju masuk sebelum beri persyaratannya. Pakai syarat. Pakai syarat bang. Paling enak semua tahu dimakan enak rasanya. Betul. Kalau bahasa itu apa ya persyaratannya? Oh jadi lo pengen tahu yang namanya syarat? Iya bang. Kuda lumping dari Tangerang ke depan mati cari menantu. Maksudnya? Pasang kuping lo biar terang nih. Dulu Indomaret punya palang pintu. Yang mana? Nih. Ayo bang lihat. Ya udah kemarin. Apa? Ya. Lu siapa lo? Gue datang ke sini masuk. Mau ngapain? Masuk kok. Lu ngapain? Gue datang ke sini sama rombongan. Gue pengen ada acara nih, opening Indomaret Fest. Oh, jadi lu pengen masuk apa nih? Iya. Bang, bulan lu aja jangan dihitung. Bang baca hati ini kudu pelan-pelan. Maksudnya? Bang, ayo malu sama arwah bang itu kalau bangsa lagi main pukulan. Coba kamu lihat. Musik. Tadi anak lo ngiringin Pak Rusli, masa gua ngiringin kayak tapang monyet? Ganti. Itu bahasa Sabian. Yang gitu. Wah, doang. Cukup. Lama sebentar sama bayarannya gocap. Nah, baru bilang gocap nongol. Ada yang paling penting. Alhamdulillah. Lurus bukan sembarang lurus. Lurus kamu disuruh batu. Ini jurus bukan sembarang jurus. Jurus kamu punya palang pintu. Mana? Kasih nih bang. Oh, jadi abang palang dadanya. Gua gamparin palang pintu tuh. Langsung. Nah, palang pintu. Cukup. Kalau mau banyak nonton YouTube-nya. Untuk apaan bang? Pintu gentar, promo lo. Apaan tuh? Nah, Pegang bang. Pegang, pegang. Alhamdulillah. Nah. Jadi hujan duit nih cakep. Nah, Bro, lo lihat lu belakang lagi berada kantor. Oh, punya apa? Keluarin duit. Kagak. Habis. Datang. Petik kelapa jangan. Nah, gua kata juga apa? Apa lu? Alhamdulillah, gua syukurilah kalau boleh tambahin lagi lah. Petik kelapa jangan yang cengkir. Kelapa muda jangan ditusuk. Lebih baik kelapa minggir sebab rombongan gua akan masuk. Enak aja masak-masuk makan di dapur, masuk-masuk aja. Minggir. Nah. Kagak lari lu. Apa lu? Ntar dulu. Nih lu kenalin nih. Udah mana kalau di Sumbar nih. Adi asli tulen anak kota bambu kalau ngomong kagak pernah belagu. Makanya dengan anak kota gua di tangan gua bakal bacot bakal ganggu. Emak ribut amat. Di sini ribut lagi sama ribut juga. Dewan Barat jangan takut sampai sekarang. Maksudnya senjatanya berarti. Laksana ayam lo jago, lo jago dari bikin sampai makan. Jangan Kalau bisa. Beres ya. Jatuh bang, jatuh bang. Jatuh bang, tenang. Abang, jatuh bang. Ini mukaku. Kaki, kaki ke kaki. Ya iyalah kakinya dong. Udah apain, Mas? Udah apain nih? Oh, goceng. Oh, Mana? Belum. Di atas gua Ini jadi lantai mah bang. Oh, mati mati. Nah, ini kok. Golek, Bang. Bayaran 50.000 yang golek. Goceng. Udah tak hapus tadi. Belah lo. Ngapain? Hapus apa yang Musik. mana gak kelihatan mata. Golok lu mana? Golok lu mana? Lah golok saya diketekin. Lalu yang ini udah tak hapus tuh, yang buat sabun. Golok diketekin. Jangan buat baru jatuh. Lu kagak ngerti amat udah kering ya. Kayak tonton monyet, kayak monyet, tonton disorakin jangan buang. Mati tuh. Wah, Sekarang STM lah. Kurang banget dulu. Sekarang STM. Mati lo. Gak ada. Belum mati nggak apa-apa. Gua ikhlas. Nggak apa-apa. Nanti juga tuh deh. Gimana? Punya. Bang saya. Masih ada? Lu jangan ketawa-ketawa doang, jangan doang lu. Lawan, tanggung jawab. Jangan juaranya. Ente. Oh jadi lu jagonya. Pusing jalan, Bang. Lu Ujuk lu yang datang. Lu tanya kampung sini, siapa yang kenal gua? Emang kasih buteng, campur kelapa. Anak orok digendong pakai kain. Lu gantengnya kagak seberapa, tapi joroknya bukan main. Parah bener kata gua. Gua dikasih jorok. Balas. Bang, kalau dalam banyakin aja. Iya. Anjing guling kata petali. Oh begitu. Baju merah sampai namanya. Gigi, kata. Oh jadi berkelahi di sini pakai nama? Iya lah, motor sih pakai rame. Lu kenalin nama gue Bang Igor Mas Abi, orang yang ganteng, matanya jeli. Musuh kagak aja cari, tapi kalau ada pantangan buat lari. Hebat juga Bang mau lari. Gimana mau lari banyak omongan PA. Nah, saya kalau mau PA ya. Sekarang begini aja Bang nih. Iya. Kayak tonton kayak gini, pasarnya. Yuk tonton rame-rame nih. Jago. Bang, silaturahmi bukan cuma ada di lebaran, kalau perlu dengan kesadaran. Bang, menang kalah bukan jadi ukuran, mending ketika jalin persaudaraan. Nah, tadi aja apa itu yang Damai aja kita, damai aja. Tukang tipu dia. Mbak semalam gua bohongin. Sakit kepala lu bohongin. Nah, aja. Jangan, Pak. Lu nafsu amat. Awas, awas, awas. Tengkurap paling jangan. Alah cepet gue. Tumben ngendut cepet. Dulu pak kayak aja dah. Biar nggak putus gua nyari. Bang, ah, Pohon mangga matangnya gelantungan. Dimakan enak rasanya. Baru sih datangnya nggak ketulungan. Tunggu sawerannya. Lemes banget ya. Timbang malu, gering tertampang, yang mau nyawa jangan malu-malu, duit berkelanjut sama apa-apa. Itu tembolok kali panjangan ikan bawal di pasar Kuitang. Golok daripada buat pajangan mendingan lu jual buat bayar utang. Keluarin golok lu. Golok gua namanya mati lagi malam Jumat gua. Goblok. Kali mana itu bacak tinggal. Awas. Ini golok lu gua ambil, tadi ini gua ambil. Ambil semua, ambil semua. Awas, Bang. Pikir jawara lu. Saya butuh bayaran lo. Pakai gue tuh. Ada lu. Iya. Dia masuk belum? Enak aja lo. Masuk ada gua. Ada lu. Lah iya ngapa lo? Ebang dulu rawe tempatnya angker. Ah, Tanam singkong di tengah hutan. ah. Ebang kalau bawa jawara yang keker, jangan kayak yang gonggong pesakitan. Kamu Bang, dulu nih tempat diangkat kalau tempat pemancingan. Ya. Tempat pemancingannya di pesisir. Oh begitu. Biar kaki gua kagak keker kayak cacingan. Cewek sini banyak naksir. Selamat berbelanja, Pak. Di sini gonggong, di sana gonggong, gonggong, jangan lu mati. Lu jago, gua lebih jago. Mendingan kita berantem buat belum kucing. Bang, lu mau tahu? Ya. Bang, krukut kampung kering. Ya. Anak gua main di Palmera. Gua jadi takut ada berani. Lantaran di sini ada mantan gua. Ada. Di sini ada, di sini ada. Oh jadi si Sri, mantan lu Sri. Saking cintanya sama gua. Bang, dari mana datang cinta? Kalau bukan dari mati, dari hati. Oh itu. Ini hari nggak sama cerita bang. Kita butin sampai bakal mati. Musik yang di mana? Potong lu. Aja ya. Ah, boleh. Cepat, cepat. Maaf lu, Bang, bang, bang. Lamain, lamain. Lagi. Dua kali, tiga kali jedotin. Enak lo. Gua kata emak 3 kali. Iya, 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 Bukan apa-apa, Pak. Bayaran gocap muka gua penyok. Yang penting sama bendot datang gue. Soalnya sama. Ayo bang. Kan orangnya. Mukanya no, mukanya. Kagak bisa kebedain sama orang. Jangan jual lagi. Jual lagi jatuh bang. Ayo. Ya bang. Nah, ambil, kantongin aja, kantongin. Ah, taruh kaki. Nah, 1, 2, 3. Mobil gede. Oh, malu, bawa golek Gede dia. korban nih gua nih. Ah. Balik. Tapi juga mau beneran PL. Kalau bener buntung ya. Hak gue. Kalau nggak bener buntung kau. Loncat. Ya. Jatuh golek. Ya. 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 Atau duren, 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 duren. Ya, duren juga. Lagu Betawi ya, gua mau tuh. Karena itu tempo dulu. Ya, gue dari Jakarta Pusat tuh. Sendiang, Kecamatan Dar ya, dekat ya. Boleh masuk Kang. Betul. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Bang. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.